Oleg Sentsov Sergey Magnitskiy adını taşığan mukâfatını aldı. Ukrain rejissörı mukâfatnı almaq içün şahsen Londrağa keldi. Mukâfat Sentsovğa da keçken sene noyabr ayında berildi, amma o zaman Ukraina Rusiye apishanesinde tutula edi. Sabıq siyasiy mabüske mukâfatnı Amerika senatorı Con Makkeynniñ qızı berdi. Magnitskiy mukâfatı jurnalistika saasındaki araştırmalar ve İnsan aqları qoruvı içün berile. Sergey Magnitskiy, rusiyeli adliyeci, o, memurlar tarafından teşkil etilgen büyük qabarcılıq shemanıñ üstüni açtı. Bundan soñ apiske alındı. Bir yıldan soñ, 2009 senesi, Magnitskiy taqiqat tevqifhanesinde elâk oldı. On borolся с этой системой. Öz iş masası başında oturış bu sistemağa qarşı küreşti ve o teslim olmadı, bu sistema onı boysundırıp olamadı. O, onı yoq etti. Onıñ ölümi nafile olmadı, çünki büyük halqlarğa rezonans peyda oldı ve bunıñ sayesinde Rusiye sisteması yımşaqlamadı, amma olar adamlarnı öldürmege qorqup başladı.